個人都應該擁有佢作為人嘅一份尊嚴，可以獲得人道援助同保障呢一個基本權利。30年嚟，無國界醫生 MSF 嘅工作就係要令處身於危難中嘅人能夠重獲呢一個基本權利，重建尊嚴。1999年12月10號，無國界醫生獲頒諾貝爾和平獎。While the dignity of people in crisis is so central to the honor that you give us here today, we accept with sincere gratitude, but also with a profound discomfort in knowing that the dignity of the excluded is assaulted daily. We're not sure that words can always save lives, but we know that silence can certainly kill. I can't tell you in better words than just saying that the place is a complete disaster because there's no children left and the adults are severely malnourished. You need soap, you need blankets, you need food, you need medicines, you need mosquito nets. And I'm just hoping that if I can continue to work, maybe we can get enough drugs in here, the local staff can keep enough people alive that, you know, one person out of every family lives. I mean, that's sort of what you have to focus on. And if you focus on what's really inside of you, well, then you wouldn't get your work done. 作為一個緊急嘅醫療救援組織，我哋一直都堅持要為有需要嘅人提供直接嘅醫療援助。自願加入嘅醫生、護士同後勤人員，親身去到災區、戰區、疫區，一針一藥，向喺最惡劣環境下掙扎嘅人伸出援手。Crisis situation at the moment. People are starving to death, and every day you see death. Yeah. We're targeting the most vulnerable group, which are the under fives. 好多時為救助困於戰亂中嘅平民，醫療隊會前往非常危險同隔涉嘅地區救治傷病者。I'm a surgeon from Sarajevo. There, as you can see now, we have one wounded man. He was wounded with shrapnel of granate, and we have to operate him immediately. As you can see in all these operations, here, the operation table, operation lamp, everything is a humanitarian aid. So without that help, we couldn't do anything. 喺衝突爆發嘅地區，無國界醫生往往係第一個到達，亦都係最後一個由嗰度撤走嘅國際救援組織。我喺莫桑比克加入個疫症嘅救援工作嘅時候咧，係當時個疫症嘅高峰期。咁嗰時嘅霍亂病人咧好多㗎，每個星期咧有新病例已經超過1800幾人。啲病人多到係啲病床都唔夠，瞓滿晒成個疫症中心，連疫症中心外邊嘅地方都瞓埋，啲樹底下或者污水渠側邊都要瞓滿病人。咁經過8個星期嘅工作之後咧，個疫症就已經係受到控制啦。咁個新病例每個星期咧就由1000幾人就減到去大概100人左右。喺對抗病疫方面，無國界醫生既診治病患，亦針對病源，改善環境衛生，推行防疫同埋進行研究。Good logistics can save as many lives in a lot of situations as doctors and nurses. We provide plastic sheeting, jerry cans to carry water. We drill wells, water treatment, all of our water and sanitation experts.
傳媒同國際嘅焦點已經轉移，無國界醫生仍然會留低做長期嘅工作，培訓醫護人員，推廣公共衛生教育，重建醫院診所，為災難幸存者做心理輔導。不論係偏遠山村嘅少數民族，或者係貧民窟，或者係備受歧視嘅末期艾滋病人，志願人員都會為被主流社會遺忘嘅人群提供基本醫療。好多時候，無國界醫生喺呢啲地方係唯一提供醫療援助嘅國際組織。有時，無國界醫生喺工作過程中，亦會目睹襲擊平民、濫殺無辜同埋無理驅逐等等嘅暴行。當單靠醫療援助不足以幫助危困中嘅人群，無國界醫生就會挺身作證，倡議反對不公義，甚至提出譴責，以促進輿論，引起關注，嚟改善危困中人群嘅處境。我諗無國界醫生其實一個好基本一個嘅工作就係我哋去前線嚇，我哋走得好前嚇，好多時就係喺即係災難即係嘅現場啦嚇，或者係好多嘅即係戰亂嘅現場啦。咁我哋就好強調即係我哋要保持呢即係中立性同埋獨立性啦。到即係我哋有需要去做即係呢個見證呢個即係情況嘅時候咧，咁我哋可以企得好即係前啦嚇，亦都可以將即係事實帶翻出去，即係俾即係唔同嘅人知道咯。1971年，一班年輕嘅法國醫生覺得需要一個既能迅速有效咁救傷扶危，又能夠為災難受害者講說話嘅組織，於是就創立咗無國界醫生。而家無國界醫生已經成為世界上最大嘅獨立醫療救援組織，喺歐洲有5個救援中心，分別位於布魯塞爾、巴黎、日內瓦、巴塞隆拿同阿姆斯特丹。喺全球各地又設有18個辦事處，負責籌募經費、招募醫護同後勤人員。喺災區所有嘅工作人員都屬於志願人士，駐守時間由6個月至幾年㗎。而家每年有嚟自40幾個國家，超過2000個志願人士參與無國界醫生喺80幾個國家嘅援助工作。佢哋日以繼夜準備。一接獲緊急情況嘅消息，喺幾個鐘頭內，調查小組就會趕到現場評估災情，救援中心亦隨即根據需要，將適當嘅人員同救援物資第一時間送到災區。經過多年嚟後勤人員嘅努力，無國界醫生設計咗100幾款喺不同情況下應用嘅緊急醫療配套，務求協助醫護同後勤人員喺任何環境下可以迅速而有效咁展開救援工作。It makes you much more aware of the realities of the world, and I think it makes you, when you go back to your home country, as you probably will, that you'll find yourself a better doctor or nurse, I think. なんていうのかな、日本にいるみたくすごく心地よく暮らしてるわけじゃないし、仕事も多いし、要するに一言で言えば大変なんだけど、そういうところで結構へっちゃらでやってるぞっていうのは自分なんていうのかな、自信になるよね、すごくね。俺も結構やるじゃんみたいな感じで。無國界醫生嚴格遵守國際醫療守則，堅持提供人道援助嘅權利，保持中立不偏不倚嘅立場。同時要求進行救援嘅時候，唔受到政府或者政治嘅干預同阻撓。多年嚟，好多國家嘅政府都有撥款資助無國界醫生，不過我哋嘅捐款主要係嚟自私人同國際性組織嘅。我哋亦都會嚴謹處理財政，喺籌募得嚟嘅款項中，80%以上會直接用於災區，只有20%以下嘅捐款會用於行政開支同籌募經費嘅成本上。要維持絕對嘅獨立性，無需服從任何政治、經濟、強權或者宗教力量。我哋需要你嘅支持。Qu'importe que je travaille ici ou au Cambodge ou en Afrique, ce qui est important est de quelqu'un qui a besoin de nous.
C'est important qu'il y ait des gens qui aillent se déplacer pour foutre des compresses à 6000 bornes de chez eux, je veux dire, c'est important. Parce que c'est le respect de la vie. On part pour soi et ensuite on découvre les autres. 我諗香港人即係既定好多時一個既定嘅生活模式就係佢即係自己有個 comfort zone 嚇，我哋所謂即係安全地帶啦。咁到即係我發覺原來即係過往一年嘅工作裏邊咧，俾我睇到原來即係香港人啦嚇，咁其實我哋都能夠有能力咧跳出呢個嘅即係 comfort zone， 可以去到一啲即係世界上面有需要嘅地方咧嚟到即係去做一啲嘅工作咯嚇。即係從前可能好少人去見到有亞洲人嘅面孔喺即係呢啲國際救援組織嗰度，但係其實今日我哋即係有能力咧係可以去踏出呢一步咯嚇。如果你有能力或者有志願咧，係即係成為呢種國際救援組織嘅一部分嘅時候咧，咁你哋去即係去參與咯嚇，面對一個即係新嘅衝擊咯嚇。咁但係可能你係冇能力去成為最前線嘅工作者嘅時候咧，咁其實你嘅關心啦、你嘅支持咧，其實都可以係一個好重要一部分咯嚇。咁希望即係每一個即係人都可以去關注啦，同埋可以去付出多啲咯。Wajunub kwaju falke bay belena yang majar tenya kabiya turbe kanon jadi wajabe junub yang majar tenya kere pijun ayer yang